Aijja 8 tarík Disembor 2016, bicíbbaror hóbor. Mui Ruh Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tafsil. Aijja arekbar 11 baijje tunor mazé Mongdur uttore 7 goijja farar mazé militari goli Rohingya ókkolottu ziín accíl híin óli giyé goi. Mongdur uttore Salifarangor mazé uggúa Rohingya boin militari zulumor wajá loiyaré entekal ói giyé goi. Mongdur doine Rasidongor elakar hálot bicí hóraf. Bangladecór bordaroré bon goríbolla ar Bangladecór zominoré honikka estemal goittó nodibólla Bangladecór presidente elan goijjé. Borgozi bilor manúic giyé dé 3 din age doriyar mazé nour fíl dé héttu kessú manúic tuaibólla bóliyaré ekkán hóbor. Giyé dé hailla Mongdur uttore Bura Siddarar mazé militari gorí becá-becí zulum goijjé ar mal doulot sáf gorí loi giyé goi. Arkan Press Network News ottu hóboror kúlasa. Aijja binna 11 baijje tunor mazé Mongdur uttore 7 goijja fara hoóde híyanor mazé militari dhai uggúa goillé, goli baade ítara militari borat ói giyé goi. Hodún militari ekkán góror mazé goliyaré boóriye ar añctho zon militari farar bútore goliyaré duñrodde woktór mazé maiyafuainde militari goillé dé yíanolla beggún ek zagar mazé dol óiyaré boóriye. Ziyanolla maiyafuaindor dháke zaiyaré kessú nógoré ítararé, mogor foila cúrut ítara ekkán góror mazé goillé, ziyanor mazé duwá telor botol fail ar ekkán gura mikká doo fail. Telor botol dinuwá loi giyé goi, doogán ó loi giyé goi, yá bade maincóre kessú nógoré. Ar motto arekkán góror mazé goillé zeçé, zibár nam Monu Miya, íbattu uggúa góror mazé buska baindá accíl, zibá zetúnor mazé zikká zoi foré híkka buska wá fúañti loi zaibólla, ziín fuain cóindor hóor sóor ar buskar bútore adá thíkol cúna accíl, híin ó loi giyé goi. Aijja ziyán accíl híyan ó hárái felaiyé. Héndilla aró becá-becí gór ókkolor mazé goliyaré sóil fat, háibar biskut accíl dé ehón bát faní nomiledde yíanolla manúic ókkol gura fuaindó ókkoloré buz di rakíbolla kessú biskut ókkol góror mazé rakító, híin foijjonto sáf gorí loiyaré mura ruzu giyé dé híyan farattú zanaiyé. Mongdur uttore Salifarang hoóde fara híyanor mazé giyé dé 3 din lóti óiye dé militari becá-becí zulum goijjé. Ar Salifarangor mazé zedún Rohingya ókkolottu mal doulot accíl iín ó beggún loi giyé goi. Yá baade añctho foijjonto maiyafuaré eddhíkka nizaiyaré becá-becí zulum goijjé. Zettu duwá maiyafua bicí noromor hálotot óil, héttu uggúa entekal ói giyé goi ek górottu. Ar uggúa yó bicí noromor hálotot asé, basé né nobasé héndilla hálot ói giyé goi. Ehón Arkanor mazé hás gorí Mongdur uttore militari ókkole ze zulum ín gorér, zulum beggúlun eddá hottú, ar maiyafuain ókkoloré ziyán niki endilla rep gorér ar zulumi gorér, yián bicí dhoóñr mamela. Ehón foijjonto ítara ódede górát asé, hár zaga ókkolor mazé goillé militari en hoilé hámaha maiyafuaindór óre suk ar maiyafuaindóre zulum gorí baade hítarar dil itminan ó de hén hoiyaré ehón maa boináin ókkole ehsas gorér. Ziyánolla Borma gormentor ze honó manúic ókkol goillé noillé farar bútore hámaha maiyafuaindóre endilla zulum goré ziyán honó fararé eri nóde hén hoiyaré zanaiyé. Mongdur doine Andang Kullung sorbasta rikka ehón militari ókkol becá-becí lorasora gorédde híyanolla Rohingya ókkol becá-becí hóufor mazé asé. Zeçé rasta uggúattu garí loi aza gorér ar uggúa rastattú háñça loi laine militari ókkol becá-becí kene uttor mikká kene doón mikká azat asé bóliyaré goto hailla lóti Rohingya ókkole dekér, ziyánolla becá-becí dhorar. Ar giyé dé hailla ódede endilla Rasidongor elaka accíl háli hoóde, yíanor mazé farar mazé goliyaré acanokot uggúa Molana sábore dóri nigiyé goi, zibár nam Molobi Abul Kasim, bafor nam Lal Miya. Yá baade yó Dúnsa farar mazé yó ehón militari ókkole goli goli boóut hálot ókkol foida goríbolla bóliyaré saár dé híyan Rohingya ókkole zani faijjé. Tamam duniyait asé dé Rohingya ókkoloré zanai raikké ziyánolla ehón Mongdur doinor hálot militari ókkolor uore nozor bicí hóraf rakédde híyan Rohingya ókkole zani faijjé. Giyé dé hailla Bangladecór parliamentor mazé MP ókkolor mocwara goijjé dé Rohingyar babote héçe ekkán hotá endilla yó uiththé ziyán Bangladecór presidentor torfóttu elan híyan niyalai diyé ziyán Bangladecór zominoré ze honó hóraf maincólla dhákor mulluk hísafe héçe estemal gorí diya nozaibóu, Yá bade ar Arkanottú Ruáingga ókkol duk faiyaré aizar goi de, hítarallá bordaró bon raká zaibou, bordaró kúli diya nozaibou, hén hoiyaré awaz yían diyé, ziyán nius ókkolor mazé leikké. Ehón Bangladecór uzu ze Ruáingga ókkol Mongdur uttottú ar Arkanottú aizar goi, iínor hálot mazé doriyató hóraf ar Arkanotó hóraf, endila ekule uçí baade ziín asé, héçe yó beggúlun behálotor mazé asé de yían hár zagattú zana giyé. Giyóide hailla Mongdur uttore Bura Siddafara hoóde fara híyanor mazé bínna fóijoror agottú lóti militari goliyaré añdádub guli mariyaré becá-becí Ruáingga ókkolóre perecan goijjé, zeçé kessú Ruáingga ókkol dóriyo félail. Yá baade tinnán garí loiyaré Mogor fuain ziín hátiyaró asé, ar Mogor fuain de yían Ruáingga ókkolé zaniyó faijjé. Héndila Mogor fuain loi militari loi aiyaré kessú noraké, yar agottú duibar foijjonto Bura Siddafarattú sóru saman loi giyé goi ar Ruáingga ókkolóre becá-becí maradóra goijjíl. Giyóide hailla arekbar meçir bútore góla raikkíl de héndila cicúr zon kuri kuriyaré loi giyé goi de yían farattú zanaiyé. Aijja tin din foijjonto óiye de doriyar mazé lac báccer de híin ókkol tulat asé, faat asé, mogor uggúa duwá masumor baf zibáye fuain duizon estébul loiyaré Bormár hékule loi giyé goi de héndila hóbor faiyé de yíanolla híyan talac goríbolla tamam duniyat asé de Ruáingga ókkolóre ekkán dorhás gorér. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi añí Borgozile zahón diya. Toi ze niki no dhukiyóre manúic moijjé, híin añárar family ri, añárar dui sair family ri. Toi héçe manúic de beggún mora, kessú só háñt zon lot lagiyé, ar hodún lot no za. Héçe duwá gura fua bóle Laldi ar Uttor Matáttun, tarfor din dinor 11ta baze step uçí bóle fua duwá tullí, tinna fua duwá tullí. Toi tullí de hóbor yían óilde, Laldi ar mazé uggúa maiyafua basi accíl, híbiye diyar bútottu sai dekké gura gura fua duwá sooror mazé beci ekké ekké dór forail. Toi step uçí aiyóre fua duwá bóle tulí loi giyé. Toi e hotágan ókkol gurufór mazé báiyain ekká meherbaní gorí giya gorí diba. Toi honó gáñthir mazé zudi faiyó noile fua héçe táibo de uggúar nam Nur Foyaz, ar uggúar nam Muhammod Jaber. Fua 5 bosór de 8 bosór, héndilla fua riya. Toi fua 8 bosór óile fua íba ekká gorí darabe hameikká ma. Zudi faiyó hén noile, toi añí uggúa lombor dir, lombor gúar mazé ekká gorí zugazug goijjó, meherbaní gorí. 0188, 0188 3827566. E lombor gúar mazé ekká zugazug goijjó, meherbaní gorí ore. Zudi ze honó gáñthir mazé híin tulí loi, ze honó gáñthir mazé tará Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.